menyinggung urang inyoba pantang ampolai gadang nan kamalendo. Assalamualaikum saudara dan sahabatku semuanya. Semoga hari ini dilancarkan segala aktivitas kita dan dimudahkan segala urusan. Untuk teman-teman yang sudah like, komen, serta share video ini, dan jangan lupa untuk subscribe juga ya, karena akan ada video baru setiap harinya. Kata-kata untuk hari ini tolong didengarkan ya, semoga terhibur. Allah tantua di ranah Minang, bujang Minang rang bijaksana menyinggung urang inyoba pantang ampolai gadang nan kamalendo. Allah tantua di ranah Minang, bujang Minang rang bijaksana menyinggung urang inyoba pantang ampolai gadang nan kamalendo. Menyinggung urang inyoba pantang ampolai gadang nan kamalendo. Oh